Dzongkha learning. རྫོང་ཁ་ལྷབ་སྦྱོང་། Fruits. ཤིང་འབྲས། Apple. Apple. Banana. ངང་ལ། Mango. ཨམ་ཅུ་ཀུ་ལི། Orange. ཚལ་ལུ། Watermelon. ཁ་རི་མུ་ཟ། Grape. གིན་དུང་། Strawberry. སྤང་ཚལ་ལུ། Pineapple. བྱ་ནག་ཀོང་ཙེ། Papaya. མ་དུ་ཕ་ལ། Avocado. ཀུ་ལི། Peach. ཁམ། Pear. ལི། Pomegranate. སེ་དུ། Passion fruit. ཇ་ག་ཆུབ། Coconut. བེ་ཏ། Lemon. ཧུམ་ཆུང་། Guava. བེབ་སེའུ། Plum. ཆུ་ལི། Jackfruit. ཌོམ་ཟེ། Apricot. ངར་རི་ཁམ། Like and subscribe for more videos.